Omupiira gwagyenda gye kuruga omu dakiika emwe mpaka eya mweru. Reefu yaaba aba rifeya boona n'abasambi tiyabamu mparana. Omupiira mbwenu Bunyangu Tigers yawangura goolo emwe ahari ziro yateebwa Baguma Ronald. Obusenyi twakisinga tuzatebuka nore twakikora kandi mara twazatebuka. Bunyangu Tigers eplaningire muno kureba ngu neraba nequalifyinga omu regional kandi neza omu big league. Kandi performance y'abasambi baitu bapafominga gye ahabw'okuba bamanya eki barikwenda. Bushenyi Veterans ebaire netusinga akabonero kamwe kandi ekutusinga n'omupiira. Omupiira gwaba gutari mubi kwonka just kugira ngu ba referee nk'oku batuteeramu though that wasn't on our side.